Avannaata Qimussersuaqarnissaa qallivoq, unnuk mannalu Qasigiannguani pisut pillugit toqqaannartumik takusaqarumaarpugut. Qimminik qimuttunik kiisalu imaluunniit qimminik qimuttunik qimmeqarneq kiisalu Katuami katuarpalaartitsineq aamma unnuk manna sammisaqarfigissavagut. Illermi Canadamiunik siullerpaamik qilaatersorfigineqassaagut. Maanilu isersimaqatigaakka pulaartut siulliit angalatooq Uno Fleischer, qimussertartorlu Christian Lundblad tamassa. Siullermik Christian Lundblad, Avannaata Qimussersuani siorna ajugaavutit, maannalu Nuummi najugaqarlutit. Unammersuartussat usornarpat? Assut usornarput. Sukkaniukkit akaterineri qiimallutiga qilanaarlutik ornissuaq ulloq arfininngorneq. Qanimut malinnaaffigissavatit? Tassami, TV-kkut malinnaaffigissavakka. Uno Fleischer, illit angalatuujuvutit illimmi, maqaasisanngiliuk qimussertarneq? Tassa eqqaakulavara. Eqqaallattaavara. Kisianni piareersarnikuugama qimmerunnissannut isumaga aaqqereersimagami imatut eqqarsaatiginngilara. Kisianni tassa nuannarisavissuarigaluarpara imaat. Qamutit usilersoriarlugit atortussat tamaasa ikeriarlugit killeqanngitsumik killilerluni qaqugu utissaneq eqqarsaatiginagu aallarneq taanna assorujorujussuaq maqaasivara. Tassa pulaartugut itisiliitikkumaarpagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Illeq aallarnerlugu Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnissaanut atatillugu pisut sammeqqaassavagut. Tassa suleqaterput Noah Mølgaard attavigisussaavarput. Ja, aajuna Noah. Noah Mølgaard, ippassaq silagissuaq ataani Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarpoq. Qanoq inerneqarpat? Tassa ippassaq meeqqat 8 kilometer sinnilaarlugu sukkaniukkaammik tassani ajugaasuuvoq Qillaq Hammerhai Ilulissaninngaanneersoq, taava nummer 2-ulluni Saqqaminngaanneersoq Ilarut Eriksen Nielsen. Taava nummer 3-ulluni Kapa Petersen Geisler, Kangaatsiaminngaanneersoq. Taava nummer 4-ulluni John Jessen, Sisimiuninngaanneersoq. Taava nummer 5-ulluni Palu Jeremiassen, Qasigiannguit, Ikamiullu sinnerlugit sukkaniuteqataasoq. Tassa taakku siulliit tallimat. Aap. Avannaata Qimussersuaq qanguagu ingerlanneqartussaavoq, tikittussat tamarmik tikippat? Tassa ippassaani Qeqertarsuarmiut tikipput. Taava tassa peqataasussat tamakkerput, kisianni Qeqertarsuarmiut marluinnaallutik tikipput, anguteqataagaluartut pingasut peqataanngiinnarput, angalaniarneq imaannaanngimmat. Tassa Qeqertarsuarmiut marluinnarnik peqataasoqassapput, kisianni qimmeqarfiit peqataasussatut pilersaarutaareersut sukkaniutitassaat maanna tassa tikereersimalerput. Ja, tassa maanngaanniit Noahmut aallakaatitsineq, toqqaannartumik aallakaatitsineq Qasigiannguanut nuupparput, Noah takanna. Tassa maani Qasigiannguit timersortarfianinngaanniit Avannaata Qimussersuaqarnissaanut qilanaartuusiissaagut. Ukua qamutit tassa Qillaq Hammerhaip ippassaq ajugaassutigisai, qamutit sukkaniussutit qanoq suliaasarnersut aammalu qanoq ineriartortinneqarnikuunersut taanna aamma uterfigilaarumaarparput. Taavalu aamma iperaataq qanoq atorneqartarnersoq takutikkumaarparput, iperartullammassuarmik takuliivippugut, aallartinngilaarnitsinni misiliitikkatsigu qanoq iperartullaqqitsiginersoq paasivarput, Isak Siegstad Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanniit sukkaniuteqataasussaq. Taava aamma sukkaniuteqataasussaq alla sukkaniuttussat avannarlersaat Nuussuarminngaanneersoq Aron Zachariasen maani aamma oqaloqatigisassinnut ilaavoq, Ville Siegstadip KNQK-mi Qimussertartut Kattuffianni ataqqinaammik ilaasortap qamutit sukkaniussutit oqaluttuariumaarpai. Taavalu tassa maani Qasigiannguani toqqaannartumik aallakaatitsinerput unnuk manna naggaserlugu aaqqissuisuninngaanniit arfininngorpat sukkaniunnissamut piareersarnerit killiffiat tassa oqaluttuaritikkumaarparput, taavalu maanna tassa oqaloqatissatsinnut siullermut ingerlasinnaanngorpugut. Tassa aajuna piareersimavoq Kangaatsiap sukkaniuffiganinngaanniit peqataasussaq Isak Siegstad. Isak, tikilluarit. Qujanaq. Tassa illit siornatigut Avannaata Qimussersuani sukkaniuteqataareernikuuit? Suu, peqataareernikuuvunga. Sukkaniunnerup nuannersua ilinni sunaavamita? Nassuiaruminaapput nuannaralugu soorlu immaqa arsartartut pinngitsuusinnaajunnaappajaartartut taama nuannaralugu aamma taama. Aap. Tassa sukkaniullusi aallaraangassi sekundit imaluunniit minutsit siulliit siuleriaalernissamut aallarlusi inissilluarniuttarpusi, taannartaat minutsit taakku ilinnut qanoq ittarpat? Sivisoorujussuit isikkoqartarput piffissamininnguaq taanna. Imminut nakkutigaluni avatangiisillu nakkutigalugit soorunami ilaruttuunnginnissaq tassani piumanarnerpaalerami. Aap, tassami ilaa qimmerpassuit avatangiiserisarpasi tassani qamutini issiagaangassi nammineq qimmitit amerlanerpaamik 12-oqusaapput. Maanna sukkaniuttarnermi taavalu aamma sanilititallat. Aamma qimmerpassuit akornanniileriasaartarsimassuusi taamaasillusi. Suu. Aap, tassa illit qimmitit qanoq sungiusartiginikuuigit? Ukioq manna sungiusarpallaanngilanga sukkaniunnissara naatsorsuutiginikuunngikkaluarakku. Kisianni nuliama oqaluuteriarmanga aallarnaq sukkaniuttoqartussaavugut maani peqataaniarit. Taava aatsaat tassani sungiusarnerulaalerpunga. Aap. Tassa silap pissusaa eqqarsaatigalugu tassa silaannaapallanngornerata nunatsinni pissutsit aamma ukiuunerani atuuttaraluartut allanngortinnikuummagit ilissi Kangaatsiap eqqaani qimussertarfissi qeqertarpassuit akornanniikkassi qimussertarfissi ukiuni makkunani qanormita ippat? Decembarimi qimussertarpugut 2 kilometeri. Siumut 1 kilometeri, utimut aamma 1 kilometeri. Kangerluugami taanna kangerluarannguaq taava innami imaattoqarluni. Saqqussinnaanngisarput, ituissinnaanngisarput, taannannguaq sikugaangat aatsaat. Ilaanni januaarimioriataartarpugut ilaanni decembarimi. Sikuniasaartarnera ilissi malugeqqavisiuk? Assut. Suu tassa qimmeqarneq ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujuuvoq. Sualummik meerartaqaratta qimmilerituurujummik. Pingaaruteqartorujuuvoq. Una tigummiaat tikiinnariannguarutsigu tassa iperaataq, immaqa qimmeqarfimmiunngitsoq eqqarsaatiginerullugit nassuialaartugukku iperaatsiat una qanoq sanaviuk? Unaana ukiutoqqami sukkaniukkatta pinnattaarinikuusara. Normu to-ungama. Aap. Soorlu Hans Jørgensen sanaareerpasikka. Aap. Allunaamik sanaajuvoq ilaa? Suu, allunaamik sanaajuvoq. Taavalu tiarut una tassa qisuk tigummivia tiarummik taaneqartartoq. Aa, una tiarummik taaneqartarpoq. Suu, taava aamma ilaa allunaaq panerluni ilaannikkut qeratasuunngoriartaarsinnaasarmat, qitutsinniarlugu qanoq suliarisarpiuk? Una suliorsunngilara, puisip orsuani orsortarput tassami qerattannginniassammat. Allunaaq qerattaraangami nallulertarput manna. Aap. Taava naalliartorluni kittoraqattaalerluni. Aap. Suu, taava aamma tuttoqarfimmiuugassi aamma navissutissassinnik nassussaaleqinavianngilasi? Suu. Tassa ilaa navittarput tuttup nassua marlunnik putuleriarlugu. Suu. Taamatut nuttullugu. Aap. Allunaasaq qitulisarlugu. Allunaaq. Allunaaq, suu. Taava oqinnerusarput siullermik putu ataaseq nuggussinnarlugu. Aap. Qituliartornerani marlunngorlugu. Aap. Taava tassa qimussernerup nalaani illit iperaataq qanoq atortigisarpiuk? Massakkut atorpallaarneq ajorpara. Kisianni soorunami allatulli atortarpara. Suu tassa, iperaatartaassagaangakkit ilinnut aleqqunnera qanoq illit aaqqinniartarpiuk? Iperaatartaaraangavit ilinnut naleqquttuutinniarlugu arlaatigut ilinnut naleqqussartarpiuk immikkut imaluunniit qanoq pisarpit? Tassa uanga nammineq sanagaangama takissusia apeqqutaatittorujuusarpara. Aap. Qimussertartuulluni takivallaartut atorusunneq ajorpakka iperaattat. Aap. Suu. Atu iperaataq una immaqa siaalaariarlugu takutilaartugukku qanoq atorneqartarnersoq. Ungavaallalaassuunga ipaqqarittorujuugaluartutit ungavaallalaariarlunga. Ungavamik. Taava qanoq nakertiginersutit aamma takulaarniassagatsigu aajuna, T-42-nnguaq tassaniilaaginnarit inississuara taava nakertumik takunialerpugut. Una T-42 suunngilaq qimmit angissusaanut sanilliullugu. Taava ungasissusaa aaqqilaartussaavarput immaqa matuma illualaassuunga taava Iisaap qanoq ipaqqaritseernera maannakkut takussavarput misilinneriannguarukku. Tassa ipaqqarik takutilaarniarlugu una Iisaaq qanoq ipaqqaritsiginersoq. Atu eqqortooqinuakkit ipaqqarluttumik takutilaassuunga aamma. Seqqortinnerluunniit ajornarpoq. Iisaaq, qujanarujussuaq peqataasinnaagavit aamma aqaguagu qimussersuaq aallartilerpoq, illimmi qanoq neriuuteqarpit sukkaniunnissamut? Tassa kissaatiginerpaavara ajornanga tikinnissara. Qanorluunniit inissikkaluaruma. Aap. Iluatsitsilluakkuttoorniarna. Qujanaq. Suu. Taavalu maannakkut pulaartugut allat tikissinnaanngorpagut maani issiaqatigisagut tassa sukkaniuteqataasut avannarlersaat Aaron Zachariasen Nuussuarminngaanneersoq aajuna aajuna issiaqataavoq. Aajuna illit siornatigut Avannaata Qimussersuani peqataareernikuuit? Ja. Peqataasarnikuuvunga, qitseriarnikiinnaq eqqaamarpiginga. Aap. Qanoq ukioq manna illit piareersarnermita qanoq issagua? Piareersarpianngilanga aallaqqaammut coronap nalaani susoqarniannginnassaaq piareersaateqarpiarnikuunngilanga. Kisianni piffissaq aatsaat piareersalerpunga soorlu taamatut. Aap. Taava qimmeqarneq eqqarsaatigalugu qimuttunut qimmiuteqartuulluni qanormita suliassaatigisarpit? Qimmittut suliassariusarpoq. Qanormi ineeqatigivarput soorlu taamatut. Qanoq pingaarutilerujussuuvoq. Aap. Qanoq soorlu taamatut. Illit qimmitit qanoq qimutikulaartigisarpigit? Qimukulaartorujuusarpoq ukiukkut. Aalisarnerma saniatigut uninngaangaangama qimutsittarpakka ukiukkut. Uninnga tikilaarpallaartanngilakka tusiinngikkaangata. Aap. Inuussutissarsiutigalugillu, sukkaniussutigalugillu taava atortarpasippatit? Ja. Piniutigalugillu taamatut. Aap. Aalisarlugillu. Aap. Suu tassa ukiuni makkunani ilissi qimusserfissi qanormita ippa? Ajunngitsorujuuvoq uanga maani. Sikigaangat. Sikigaatsorujuuvoq maani avannaa. Ukiuni kingullerni sikuniaasaartarneri ilissi malugeqqavisigit? Malunnalaarpoq kisianni siki unikkaangama ajornartarpoq. Qanoq. Taamaassaaq malinnanngilaq. Aap. Sikiaartarpoq avannaa. Maani Qasigiannguani tassa sukkaniunnissassinnut aqaguaguppoq, ingerlaarfissarsi qanormita ippa? Ajunngitsorujuuvoq, atoruminarpoq. Taamaallaat soorlu apilaarniarpasi aqagu immaqa. Aap. Suu. Nuna taava qanoq ippa, majoqqajaaqarpa imaluunniit manimajaaginnersuuva? Ukuninnga nunani allani atoruminarnerujuuvoq. Una uigalaaginnarpoq nunatta imatut uigasassuaqanngilaq. Aap. Sukkaniunnissamummi illit qanoq neriuuteqarpit? Tassa pissangavoq, qimmikka aatsaat sukkanniissigilerikka amerlanerit taamaammat pissangagilaarpakka qanoq initseriataarnissaat. Aap. Ingerlalluakuttoormiarna aqagu sukkaniunnissarni. Ja, ja. Suu, taava maani sukkaniuttoqarnissaanut atatillugu qimussertartorpassuit taava tassa maanga Qasigiannguanut ingerlanneqarnikuupput. Tassa Aalukkut taavalu aamma Iisaaq siusinnerusukkut oqaloqatigisarput angallamik Gustav Wahlinimit maanga assartorneqarnikuupput. Siornatigut sukkaniuttoqassatillugu timmisartorpassuit 61 atorneqangaatsiartarnikuuvoq. Taannalu atorunnaarmat tassa maannakkut allatut iliortoqarpoq angallammik assartuisoqarmat. Atu angallassisoq assartuineq pillugu paasiniaaffigilaarallartigu. Saattormiut, Saqqarmiullu, Iluliarmiullu, Qeqertarsuarmiullu, Kangaatsiaq Eqqaamiut, taavalu Upernavimmiut, Sisimiormiullu assartorpagut, kisianni Qeqertarsuarmiut suli naammassinngilagut. Kitaata sikua ukioq manna sineriammi tulanngasorujussuummat angalaniarnersi qanoq issimava? Ilungersunalaartorujuuvoq. Pissutigalugu ukioq manna issinneruleriataarami marsip qaammat aallartiinnartoq. Taava uanga angallammik ilaatigut nikinneq ajulingajattarluta ingerlagatta. Ataasiarluta imaluunniit uanga Frednimi nalaani ataasiarlutik massuma ungasinngisaani unnueqqaartariaqarsimapput qaammarseeqqaarlugit ingerlaqqinniassallutik. Fastingujoorsimagamik. Una angallat sikusiutigissallugu qanoq qajannaatsigiva? Sikusiutitut sanaajuvoq, svenskit annanniutaanikuuvoq 1965-iminngaanniiugunarpoq 2009 tungaanut. Taava ukiut marluk matuma siorna missaani nassaarinikuuara taavalu 21-mi pisiaralugu taava. 2020-mi decembarimi taava 21-mi aatsaat tiguara. Avannaata Qimussersua naammassippat aamma angerlaqartussaammata qanoq taanna suliarissavisiuk? Taanna pissanganaaluppoq, sikuleraluttuinnarnikuugami. Kisianni silassaq malillugu qujanartumik arfininngorpamminngaanniit mannguumisussaagami qulit missaannaanik issilluni massakkut 23 angusajaaramiuk siku manngersiartupiluleraluarami. Taava ullumikkut Ilulissiarnissatsinnut neriuullunga assarnissasoq. Qujanartumik assarnersimagami massakkut ingerlalluartorujuuvugut. Imatut sikusiorpiarnata taamaallaat tikilernermi aallarnermilu. Qimmit qassit ataasiarnermut soorlu usisarpisigit? Ataasiarluta useqarnerpaajugutta 108 qimmit usivagut. Karsini sanaatsinni iluanut ikiorartarpagut arfinillit arfineq pingasukkaarlugit tattoriaatsippallaarnaveersaarlugit. Qimmit anginerumaat ikinnerumaartarput karsip iluani. Qimmit qanoq ittarput taamatut angallatat? Annilaangasartukassaapput kisianni taanna iluaqutigalugu imminnut paavallaartanngillat. Takusinnaasagut malillugit uanngaanniit angallatit aquttarfianinngaanniit amerlanerit isigisinnaagatsigit karsit pingasuinnaat aquat tungaaniikkami. Taava aamma tusaasinnaajuaannarpagut makkuluppaluleraangata. Taava inuttarisaanut suaapallariarluta ornipallattarpaat paanngujoortut paasulluunniit ingerlaannaq unitsittarpaat. Taava una nikorfaqatigivara Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni KNQK-mi ataqqinaammik ilaasortaq Willy Siegstad. Willy, tikilluarit. Qujanaq. Tassa siullermik aallarniutigeriarutsigit uku qamutit tassa ippassaq meeqqanik ajugaasuusup Qillaq Hammerip ajugaassutigisai. Aap. Qamutit sukkaniussutit qanormita naleqqussarneqartarpat? Tassa uanga aallartippunga 70-ikkunni. Taamanikkut qamutigisarpagut aalisarluta apugisisartakkagut. Mikisut nalugatta taamanikkut 70-ikkunni. Taava ingerlanitsinni ataasiinnarmimmi 75-ikkunni ukiut tamakkerlugit ilaasarama, massakkumut, massakkut qamutit naleqqussarusaarnikuuagut oqittuunissai siunertarinerullu. Oqittuunissai. Taamanikkut napuliusersugaapput ammut sammisuni tamaasa naput saaminermik taavalu qillarusersugalutik. Aap, tassa naput ukua qamut, suu, imaattuit. Suu. Qisuttai. Suu. Issiavigisakkasi. Aap, qilersugaanatillu taamanikkut. Aap. Qillarutinik saaminernik atortulersugalutik. Aalisarlunimi atukkat. Aap. Ninngusuuliat. Tassa qaatukkiartuaarnitsinni aamma imaat qamutit pitsanngoriartortissimavagut aamma tassa ilikkariartornitsinni. Aap. Taamaalilluni massakkut killiffigisimavarput qamutit oqittunnguit qilersugaannaat, tassami ninngusuut kisianni. Takusinnaavoq ila. Suu. Kikiattugaanatik. Aap. Allunaasumik qilersorlugit aalajangersugaarput. Suu. Tassa taamaattunik tassa killinnikuuvugut massakkut. Aap. Tassa. Una kikiattaqannginnerat qanormita nassuiaatissartaqarpa? Immaqa nassuiaatissartaqarpallaanngilaq ninngunissaanut. Aap. Massakkut allunaasaq immittorujuupput. Aap. Sukaterluaraannilu aamma paasimavugut imaat. Uani siullermik Ilulissarmiut qamutaat tamaviimmik imaattornikuupput saaminertaqarput. Aap. Ninngusuut. Tassami aalisaataapput taamanikkut. Taava milliartortillugit aamma paasinikuuvugut qilersuinnakkat atasinnaasut taamaalillutik oqinnerullutik ingerlaarnermut. Taava qimmit oqorsarnerullutik massakkut ingerlasalernikuupput. Taava aamma ila perlaasi allanngoriartornikuupput, perlaasi tassa ukua. Suu. Qamutit naqqi. Suu. Taakkua siornatigut saviminiuserunnguatsiarput. Tassa taamanikkut 70-ikkunni makku naluagut plastikkit. Tassa savimerngit perlaasernikuuagut taamaattumik pitsanngoriartuaartinnikuuaat taamaalillutillu massakkumut imannak isikkoqalernikuupput qamutit. Kisianni ninngusuut tassa taamaattoq. Aap. Tassa ukiut qanoq ilineranni qassikkut missaanni imaattunut sukkaniussutinut saakkiartuaarpisi? Uanga saakkiartuaarnikuuvunga qamutinut oqittunut qangali. Maani 80-ikkut ingerlatilaarnerani taamatut oqittut taakkua atulernikuuakka. Tassa aamma ila paasinarami qimmit assorsuarni taava sukkanerusinnaavoq. Assorpallaarani qamutit oqinneralaajutillu. Tassa taamani massakkumut oqittuaraaqqanik tamaviimmik qamuteqartarput qilersuinnakkat plastikkinik perlaallit. Massakkumut savimerneq saasseqarunanngilaq, sukkaniutinik savimerneq perlaallit. Tamaanga killinnikuuvugut qamutinut tunngatillugu. Tassa ila 12-inik qimmilerlusi sukkasoorujussuarmik ingerlarsoraangassi ilaatigut tingallattarlusilu ingerlarsortarassi soorlu qamutit taamaattut sukkaniussutit qanormita qajannaatsigipput? Uanga 20-mi qamutaajarpunga qupisoorlunga. Uanga kukkussutinnik panertippallaarsimagakkit, panerpallaarlutik sanipiallakkama qupinikuupput qamutikkallugit 2020-mi. Aap. Tassa taamani qamutaajarpunga. Kisianni ilikkarpara silamigiinnarlutik panernatik minngusorujussuupput qamutit makkua. Qilersuinnaagaluarlutik. Aap. Immaqa ikunga ilatsinnut ikkiartoriarluta oqaloqatigiinnerput nangiallalaarutsigu. Tassa QQP-p siulittaasua, sukkaniunnermut aaqqissuisut siulittaasuat Henrik Iversen aajuna aamma issiaqatigivarput. Kisianni unaana Viili tikeqqaalaarusullugu qimmit inuttallu ataqatigiittarnerat. Tassa ila qimmit qimuttut silamiutaammata immaqa eqqarsartoqarsinnaagaluarpoq. Qimmit tassa immaqa sammineqarpiarneq ajortut. Ilissi qimmisilu qanoq ataqatigiitsigisarpisi? Tassami qimussertartup ataqatigiilluarnissaanut qimminut isumagisarpaa. Uanga aamma pingaartittorujuara atalluinnarnissara. Uanga qimmerisimagaangakku qimmera inunnut allanut tunniussinnaanngilara atoreernikuugakku. Tassa soorlu meeqqagut ilaat inunnut allanut tunniutiinnarsinnaanngilagut taamani ima tunniussiutigineq ajorpakka aamma qimmikka. Tassami immaqa inuttut isigivakka qimmikka. Taamaakka. Qanoq suliassartaqartigiva qimmeqarluni? Pingaarutilerujorujussuuvoq qimmeqarluni nakkutiginissaa. Qimmit silamiutaannaapput taavalu uagut illumi illup iluaniittarpugut taavalu imaattorlutik. Soorlumi kissakkaangassi ila imeqarnissaat, nerisaqarnissaat. Aamma aasami siullermik ileqqorivaat aasami sanigortittarlugit qimmit. Massakkut taamaakkunnaarnikuupput. Tassami tamatta qaatukkiartorpugut taava. Iluaqutaanngilaq uineerutissallugu aasamiluunniit uneqartariaqarpoq. Taamaappoq. Tassa taava sukkaniuttarneq taanna tikeriarutsigu qanoq siusitsigisukkut qimmisi sungiusalersarpisigit? Tassami sungiusaaneq tutaaneqarsinnaanngilaq, tassa immaqa oqartoqarsinnaavoq qimusserluni aallarpoq, tassa qimusserpoq. Taavalu nukkiortariaqarpoq, tassa sungiusaaneq immaqa qimussernerit tamaasa soorunami. Taamaappoq. Tassa unaana aamma eqqarsaatigalugu tikikkiartortarpusi inupparparujussuit isiginnaartut nilliasut. Qimmit ilai aamma ilai imaattaramik nilliaffigineqaruni qimmeq qimaariassaaq, imaluunniit illuariassaaq. Taamatut inuppassuarnit nilliasut tungaanut qimmit aallasatsiinnavillugit sungiussitikkiartornissaa qanormita ingerlasarpa? Tassa ullut tamaasa qimussernitsinni taanna immaqa akuuinnarpoq sungiusaaneq taavalu qimmit pingaaruteqarpoq qimmit psykikkut aamma nakuusussaagami. Tamakkua imaat sissueqqisinnaagassaapput taamaattunik qimmeqarluni uippakajaartartunik. Qimmit ilatik ataaseq taamaappat sunnertipallattaramik. Taava taamaattut qimmerinerorsarnissaa uanga pingaartittarpara. Kisianni aamma qimmit qunuttut soorlu aamma qinngarnalaartartorujuupput qimminut allanut qunuttut taama. Aamma taakku qinngarnartarput akuliuppianngitsut. Nersut nakorsaat qangatsiaq, nersut uumasut nakorsaat arlallit qimussiussinnarlugit tikikkatta imaattorpaatigut apeqquteqarsinnaasugut qimmit pillugit. Taava apeqquteqarluttaarlugu. Taakku uumasut nakorsaat oqarami qimmeruvoq inunnik assigeqqinnaartarpaa. Tassa aamma taanna nuannersorujuuvoq tusarlugu ilai qimmit paggerituurujuugamik taakkua eqqaallugit illikusannikuuvugut inulisartartupaajallugit. Tassa Tassa aqaguagu sukkanniuttoqalerpugut, sukkanniuttarnerni sunamina puigunaannersatut eqqaamasarpiuk? Uanga puigunaattutut isigisarpara soorunami 26-ereerlunga Avannaata Qimussersuarpunga. Taakkua ilaanngitsoorfinni tupigusuttarama assorujussuaq sukkasarnersuit assaa. Uanga taanna tupigisarpara. Aallaraangamik taavalu ingerlaarnerminni sukkasarneri uanni tupinnartorujussuuvoq. Taavalu akuugaangama malugissanagu taanna isiginnaarninni taanna tiguartiffigisarpara assorujussuaq. Qujanarujussuaq, ilisimasarpassuavit ilaanni unnummanna taamaasillutit avitseqatigisinnaagatsigu. Uattaaq qujanaq. Hinnarik, tassa aqaguagu ullup qeqqanut qimussit 30 aallassapput Avannaata Qimussersua 22 tassa ingerlatissallugu. Aallartitsinissamut qanoq piareersimatigivisi massakkut? Tassa piareersaatit ajunngitsumik ingerlapput. Taanna qimussertartut kattuffiata malittarisassaanik allaqqasut malillugit aallartitsineq ingerlassooq. Aap. Aalup eqqaatsiareeraluaraa sukkaniuffissaq assut nunanginnerarlugu. Taanna naatsumik oqaatigilaassagukku sukkaniuffissaaq qanormita ippa? Kusanartorujussuuvoq, Viilip aamma arlaleriarluni itsiuffigisarpaa. Oqarutta Viilimuni hjemme paania. Aap. Sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qanoq piareersimavisi? Annertoorujussuarmik piareersaateqarpugut tassunga. Nakkutilliivik tamarmik pingasukkaanni inoqassapput tappavunga. Isumannaalissaanut annertooq. Taavalu aamma dommereqartiterluni. Suu, malittarisassat malillugit ingerlasoqarnersoq. Naak. Aamma una maluginiarlugu tassa nammineq piumassutsimik kikiuuttut arlallit suleqatigalugu taamaammat ilissi nammineq piumassutsimik sulisuuvusi. Ippassaaniuna Qeqertarsuarmiut unnuaannaq tikittussanngoraluarmata maluginiarlugu inuusuttunnguit takkupput ilissinnukarlutik. Unnuakkut marluk eqqaaniagunarpagut tikittussaasut. Nalunaariartortut uaniiffiussuugut. Taakku inuusuttunnguit ikiortisut qanormita eqinnaatsigippat? Tassa taakkua isumaqatigiissuteqarfigisimavagut Kussammi arsartartut. Tupinnaannartumik ikiorluarpaatigut taakku eqinnaattorujussuupput iluaqutigeqaagullu. Aap. Siornatigut aaqqissuisarnissinni tassami 19-imi aamma maani sukkaniutsitsigusi. Misilittagarilerikkakkasi soorlu ulluni makkunani qanormita iluaqutaatigippat? Una siullermik eqqaalarlara 19-imi uanga maaniinnginnama. Aap. Aatsaat 20-mi maanga pigama. Misilittagaqarfigaarama peqataaffigisarpara siornatigut Avannaata Qimussersuani aaqqissuussami. Misilittagarikkasi taamatut sukkaniutsitsisarnermi iluaqutaangaatsiartarsimassapput. Aap, taanna misilittagaqarnera tassa iluaqutaavoq. Iluaqutigisorujussuuara. Taava suleqatinnut taanna ingerlateqqittarnera aamma malunnarpoq. Inuit amerlasoorsuunngikkaluartut suliaq ingerlalluarpoq. Aap. Aqaguagumut illit aaqqissuisut siulittaasuat qanormita pissangatigivit? Aap, pissanganarpoq. Taavalu naammassinissaa qilanaarnarsilluni aamma suliarujorujussuugami. Aap. Illimmi arlaannik ajugaasooratarsinnaasumik ilimattaassaqarpit? Naamik, eqqoriaasinnaanngilagut sukkanersiugaannaat 30. Naamik nalileruminaatsittorujussuuara. Viili, illimmi arlaannik ajugaaratarsinnaasumik piukkunnartumik takugit? Tassa piukkunnartorparujorujuupput assut qilanaarnarpoq isiginnaassallugit. Aamma nuna atoruminarnera tamarmilu manngernera aamma sukkatsisaataassuup taanna. Manngertuinnaavoq, aqqutigippoq, aputikippoq, isserujussuarnianngilaq, taakku tamarmik kisianni ajugaaratarsinnaasoq arlaqartut takusinnaavakka. Arlaleriupput. Aap. Kisianni taasisinnaanngilanga, kinarpiannguaq. Ilimanarpoq arlalissuugami. Aap. Aammami ila qimussimik sukkaniunnermi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq soorlu eqqaatsiarpat. Aap. Qamuternik qamutaajarsimallutik sukkaniunnerit ilaanni qanorluunniit ila pisoqarsinnaammat eqqoriaruminaassutaa immaqa. Eqqoriaruminaattarami. Taavalu ajutooriasaarnerit takkuteriasaartartut naatsorsuutiginngisat taakkutitaa pissanganartuusarput sukkaniulluni. Arfininngorpat pissangaqataalluakuttoormiarisi, sinnera qujanarujussuaq aamma uunga maani peqataagavit, imaluunniit uagut pulaartuuvugut sinneriikkunni. Taava tassa isiginnaartunut eqqaasitsissutigeqqissinnaavarput Avannaata Qimussersua arfininngorpat ullup qeqqanut aallartissaaq. Tassa qimussit ullup qeqqanut aallartissapput. Kisianni uagut KNR TV-mi aallakaatitsinerput ullup qeqqata qeqqaninngaanniit aallartikkumaarpoq. Ingerlaarfissap nuna assingatigut allatigullu nassuiaateqarfigalugu piumaarpugut, taavalu tassa takussavarput qanoq sivisutigisumik sukkaniuttoqarumaarnersoq. Taamaasilluta maani Qasigiannguit timersortarfianinngaanniit aqaguagu Avannaata Qimussersuaqarnissaanut qilanaartuusiinerput naammassivarput. Pikkimut immaqa saqiinnarianngorutsigu, Pikkimut iu, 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 iu. Ili, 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 asuk. Tassa uagut maani aamma piareersimavugut, tassa Qasigiannguani Noah-Mølgaardimut qujavugut, taamatut toqqaannartumik nassuiaasinnaammat. Qimmeqarneq uagut maani sammiinnarallassavarput. Christian Lundblad, siorna Avannaata Qimussersuaqarnerani ajugaavutit. Avannaata Qimussersuaqarnerani peqataasarnerup suna nuannequtigivaa? Tassa Avannaata Qimussersua tikittarparput. Qimussertartut Kalaallit Nunaanni kateriffiat. Tassa uani illoqarfitsinni allanilu annerusumik kisimiilluta sungiusaqattaariarluta taava qimussertartut angunnikut tassa sineriammi peqataasussat katerittarpugut. Taannaasarput nuannertorujussuaq. Arlaatigut avitseqatigiiffigittarpugut immitsinnut oqaloqatigiilluta ukiumi pisimasut eqqartukujullugit. Tassa taanna nuannertorujussuusarpoq. Arlaatigut puiunaattorsinnikuuit, soorlu assersuutigalugu siorna normu etsinngorputit. Aap. Una siullertut eqqaasinnaavara 2004-mi peqataaqqaarama Avannaata Qimussersuani. Inuttut nammineq misiginikuusara taamani. Aallalernermi qimmit piumallutik kalussartaramik. Taava nipitoorujussuusarluni meterialunnguaannarnik ungasissuseqarluni. Inuit allat oqaluttusaasinnaanngilagut. Taava tassani taamatut nipi annertuut tusaareerlugu aallaraangatta tassanngaannartumik suna tamarmi nipaaruttarpoq. Taava tassanngaanniit sekundialuaraannguit qaangiunnerani nipi tusaasatta nipituup nipaarunnerata kingorna inuit nillerranneri taakku. Uanga nammineq misigeqqinnaarnikuuara tupigalugu assut. Taanna puiunaannerpaasarpoq, puiunaannerpaaq uannut. Taava Avannaata Qimussersuarnialeraangama erinigiuaannarpara taanna misigeqqinnissaa. Tassa meeraallutit qimussertarputit, aamma ippassaq Avannaata Qimussersuaraa ingerlanneqarpoq, meeqqat tamarmik peqataasut apuulluarput. Meeqqat peqataasalernera qanoq igaajuk? Taanna qimmeqarnermut, sukkaniuttarnermut, soqutigisaqarnermut iluaqutaavoq assut malunnartumik. Taavalu aamma meeqqat namminneerlutik soorlu uagut illoqarfitsinni Sisimiuni eqqaassagaanni kingunerisaat ersipput, meeqqat ukiukittut nammineerlutik qimmeqarsinnaanngikkaluartut tamakkiisumik, kisianni angajoqqaaminni tapersersorneqarlutik qimmit soqutigigaat angajoqqaavisa ikiorlugit qimmeqartittarpaat. Tassuuna malunnarpoq iluaqutaasoq. Una illit aamma angalatoorsuugavit. Qimuttunik qimmeqarniaraanni suna pingaaruteqarpa eqqumaffigissallugu? Amerlaqaat taama oqartariaqarpoq. Tassa eqqartugassakka siulliit, kingulliit tassaniipput taanna. Massakkut immaqa taanngilaarillassavara. Aap. Massakkummi soorlu ukua meeqqat Avannaata Qimussersuaq annerusumik iserfiginngikkaluarlugit immaqa qimmeqarneq ataatsimut isigalugu qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa aallakaatitakkani siuliani peqataanikuugama taakku oqaatsikka uteqqiinnassavakka imaat qimmit amerliartornissaat sulissutigineqarpoq. Kiap, kisianni kiap isumagissavaa inuppassuit massakkut suliffeqaramik allamullu sangusarlutik. Qimmit amerligaluarpata paariniarnerat ajornakusoortorujorujussuussaaq. Qangamut utersinnaannginnatta. siullermik angallatituaapput. Inuulissarsiornermut isumalluutaasuttuaapput. Allakkisarnermut, attaveqarnermut, angallannermut, tikeraarnermut allanullu. Massakkut taamaannginnatta. Massakkut scootererparujorujussuit atorput. Taamaallaat tassa kissaatigiinnarpara Kristian oqarnerat aamma nuannarilluinnarpara tassa takorloornikuuakku taamanikkut ukiorpaaluit qaangiummata oqarnikuugama imaat. Meeqqat inuusuttullu makku Kristiakkut sukkanniuttartut allallumi utoqqaat soqutiginnilluartut tassa taakku atatitsisussat qimmeqarnermi. Imaanngilaq qimmit amerlippata qimmeqarneq iluatsissasoq. Paarineqarnera pitsanngoriartorpoq, ikiliartorput. Aammalu nuannaarutigineqarnerat soorlu inuussarsiornermut immaqa tunngikkaluarlugu eqqaassanngikkaanni isorliunerusoq. Kisianni nuannaarutaassorujorujussuanngorput assut illuaqqanut atorneqarput. Meeqqat aliikkutarivaat aneerput, angalapput, aalallutillu. Massakkut inuuneq imaakkami ila. Joo. Qimmit tassa tamakkununnga iluaqutaasussat. Ja. Aamma makkua fjernsynikkut oqalupput qanoq iliorsimallutik, Kristian oqaluttuarpoq qanoq iliorluni. Tassa pissusissaminut aatsaat aallarpoq. Ja. Taava Sisimiuni ilaqutariit qimuttunik qimmillit takusaqarfigisussanngorpagut. Paarnaq uinilu Taavi qimmiutitik pisarnermittut alakkariartorpaat. Ullut tamaviisa isumagiuartarpagut. Piffissarujussuaq atortarparput aamma attuuallugit, aqarlugit, oqaluullugit, sammillugit. Anaajaanerit, nerisitsinerit assigiinneq ajorput. Aasakkuunersoq, ukiukkuunersoq. Taakkuunerupput suliariartakkagut. Aappariit oqaluttuarput ukiut marluk matuma siorna aatsaat qimmiuteqalersimallutik. Panitsinninngaanniit aallaaveqarpoq, kammalaatitta ilaat qimmillit qimussertartullu usorilersimallugit ilaarusuttuarlunilu ataatami uummataat aatsissimagunaramiuk taamaasilluni. Aappariit siorna ukiulersoq Danmarkimiissimapput, novembarillu naalernerani angerlaramik Taavi taamanerniit ulluinnarni qimussertuartarsimavoq. Apilaartoq takoriarakku usorullunga assut taamatut qimussersimasut, assilimi ikkussisimasut usorilerlugit uterama ingerlaannangajak qimusserpunga aamma. Uiga ullut tamaviisa tassa qimussertuartartuuvoq. Issitsillugu ukua meeqqat mikinerit ilaarpianngillat uangalumi aamma. Kisianni massakkut sila imaasiartortillugu tassa uagut aamma peqataanerusalernissarput naatsorsuutigaarput. Ittoquterput. Nukalaartoq. Ulluinnarni Royal Greenlandimi 5 tiiminik sulisarama, taamaalillunga marlunninngaanniit qimussertarpunga. Qasuallaanngikkaangama. Numukartaravit? Qanittumut maanga. Ungasissuliarneq ajorama sisamanut aasarakkit ilakka asooraangata. Angitoortuugavit ila. Qitornatillu pingasut arfinilinnik ukiulik, aqqanilinnik ukiulik, 18-inillu ukiulik qimmiuteqarnertik ataatsimoorfigilluartaritsik Paarnaq oqarpoq. Qimmeqarneq uatsinnut isumalerujussuuvoq. Tamatta ataatsimoorfeqaqatigiilluta kiisami nassaarinikuugatsigu, nukarlermiit angajullermut. Meeqqagut tamatigut peqataatittarpagut minnerusumik annerusumilluunniit. Tassa taakkuulluta sammisaraagut qimmigut. Nammineq uagut aallutiinnarpagut sunngiffitsinni taamatut soqutigisaralugu qimmeqarneq. Ataatsimoortitseqaallu, nuannisartitsisaqaat. Ataatsimoorupparput soorunami meeqqat uagullu tassa nuannersuaq. Upernalernerani Sisimiuni qimussimik sukkaniuttoqartarpoq, aappariillu sukkaniuteqataasalernissartik pilersaarutiginngilaat, pilerisuttoqarporligooq. Weekendimiuna uku piaraatigut mikinerit qimoriarsartikkatsigit, kuuappaqatsilerlugit, meeqqat anooralerlugit, kalittupilorujussuupput inequnaqaat, tassa niviarsiaraaterput pilerisuppoq unammisalerusulluni. Sila seqinnarittalerluni nuannersiartuinnarpoq, aappariillu naatsorsuutigaat aputaariartornerani qimusserfissaajunnaarnissaata tungaanut qimussertarumaarlutik. Paarnarlu nangiatulaartarnerarami suli sungiussiniarnerarpoq. Kisianni sapinngisannik tassa eqqissisimaniarsaralunga ilaagaangama pisarpunga. Nuannersoqartaqaaq kisianni pinngortitarsuatsinniilluni nipaassuaq. Eqqissiivilluni. Tassami nipeqarpianngitsoq. Nuannarigakku. Taava qimussertarpunga. Ja. Uno ilanngutassiami takuuk ilaqutariit ikioqatigiillutik qimmitik isumagisaraat. Qimmit ikioqatigiissutiginissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa soorunami kisimiilluni isumaginiarneri imaannaanngitsuugami. Aamma soorlu sukkaniussutiginiaraanni inuk ataaseq kisimi passussinnaanngilaa ikiorteqartariaqarpoq. Aammalu meeqqat takusagut ilaa angajoqqaaminnut tapersersorneqartariaqarput. Qimmit aamma sakkortugamik mianersuutassagami atorlugit. Aammalu imermik assartuineq, qimmillu nerisassaanik assartuineq aammalu massakkut queqarlutillu, ineqartitaallutillu, kalunnernillu pituttugaallutik isumagisassat arlaqarput. Taamaammat una takusarput assorsuaq kusanarpoq ilaqutariit taamatut qimminik ukkissilluarlutik meeqqanullu soorlu susassaqartitsillutik peqqinnarlunilu ilaa. Ja. Tassa assut kusanarpoq, tassa aamma pisariaqarpoq. Massakkut qimmeqassagaanni kisimiilluni artornakulussuuq. Iligasammi atukulanngikkaat. Suliarujussuuvoq. Ha? Suliarujussuuvoq, ja. Pimoorutissagaanni. Siullermik inuit angallatigigamikku ilagiuaannarpaat inuk ataaseq paarisinnaavaat. Massakkut sulipput. Aammalu ullut tamaasa immaqa qimussersinnaanani taava allap ilaqutaasup atorsinnaappaa qujanassaqaaq. Qimmit pitutariinnarlugu uumasuutigineqarsinnaannginnami qimuttoq. Uno illit angalatoorsuugavit tassa imaattoq, pinngitsoornak aamma una misigisarsimassavat qimmiuteqarnerup nuannissusaa. Qanoq misigisarpiuk illit? Tassa uanga meeraallunga, meeraqateqannginnama angerlarsimaffimmi. Uanga tassa qimmit alliartoqatigaakka, Assi ingerlaarujoorput, suu. Imaat alliartoqatigaakka taamaammat nuannarisupilupilussuuakka. Tassa tamaanga Nuup pigatta, soorlu eqqarsaatikka ajulaarami. Qujanartumik qulitsinniittoq qimmia aneeruttalerakku. Aa, takuuk. Silagitsillugu, pinnguartillugu, aqassutikujuullugu, utertaaserlugu, allaniillu. Tassa taanna uannut iluaqutaasorujorujussuuvoq taanna qimminnguaq. Qujanarmi. Christia Avannaani inuusuttut qimmeqartarnerat qanoq massakkut issoraajuk? Amerliartortutut isikkoqarput Avannaani qimmeqartarneq. Ukua illoqarfinni allani malugallaanngikkaluarpakka kisianni Sisimiuni taanna malunnarpoq. Ukiukittut inuusuttuaqqat ilai apersortinneqanngitsut suli. Taavalu kisianni aamma anngunniunnerni takugakka assersuutigiinnarlara Ilulissani normu 3-ulluni tikittoq inuusuttuarannguarpasippoq aamma. Aamma taassuma siuliani aamma allanik peqataasartuarput inuusuttuaraqqat. Imaat, tassa massakkut qimmeqanngilatit, taama paasisariaqarpa imaluunniit qanorippa? Aap, tassa qimmeqanngilanga massakkut. Aa. Soorunami. Tassa Nuummut nuunnikuugami Christiaat. Kisianni taamaakkaluartoq Avannaata Qimussersuartarsimasusi, soorlu assersuutigalugu illit Avannaata Qimussersuani peqataanikuuvusi. Qularnanngilaq aamma nuannaartorinnitserpassuaqartarsimassuusi ilissitulli angusaqarusuttunik. Arlaatigut apersorneqakumisaartarpit soqutiginnittunik, qanoruna isioravit normu 1-inngorpit? Aappi taanna siornatigut misigillattaartaraluarpara soorlu 5-mi iluani tikittarninni. 5-mi iluaniillunga tikittarninni. Kisianni ukiut kingulliit Avannaata Qimussersuanngoriarninni annertoorujussuarmik taanna malugivara ilaatigut killiliiniarnerit ajornakusoortut allaalluunniit ilaanni akinngitsoorsinnaasariaqartarlugu soorlu allagarsinerpassuit. Tutsiuttut. Soorunami ilisimasut tunniussuukkusunnartaraluarput kisianni aamma nammineerluni inuttut imminut paarisariaqartarami. Aallaavimmut tassunga taamatut annertutigisumik sammiinnarluni ikiunniassagaanni aamma imminut pilliutigineruallaarami. Aappi. Kisianni malunnaqaaq taanna kisianni misiutissanngilara, siunnersortagaqarpunga. Tassa una paasinarpoq massakkut aamma nersualaarputit soorlu ilaqutariit taamatut ikioqatigiillutik qimmeqarsinnaalersimasut qimuttunik. Siunissaq eqqarsaatigalugu qanoq takorloorpiuk, tassami soorlu oqarputit qangaanerusoq qimmit pitutaanngillat, kisianni massakkut ullutsinni pissutsit allaapput. Siumukanni eqqarsassagutta qanoq takorluukannersinnaavarput nunatsinni qimmiuteqarneq, imaluunniit qimmeqarneq? Ja, massakkut ineriartornera isigivarput. Tassa taamatut ineriartortuassooq aamma immaqa siunissami ungaluut angisoorsuit atulerumaarput. Qimmiliviit, qimmit pitunnagit taqqamani atorsinnaallutik. Taavalu eqqarsaatigisarpara nunani allani aamma pissutsit, qimmit qimuttuinnaannginnami. Aamma nunami nammalluni siulitta nammaataqartittarpaat. Canadami aamma Alaskamilu aamma atugaanikuupput. Aasakkut atorsinnaaneri tikikkiartorneqassasoq ilimagiilluinnarpara. Asimi inoqanngitsumik immaqa qimmeqatigiit Qeqertamiluunniit sapaatip akunnera ilagalugit aasaanerani assigiinngitsorpassuusinnaapput. Una ukiumi qimuttariarlutik aasakkut qaammaterparpassuarnik uninngasarnera arlaataasiit inuusuttut imaat nassaariffigissavaa atorneqarsinnaanngorlugit. Taanna kissaatigeqaara uagut nammineq Ilulissani turisteqarpallaanngikkallarmat qimmigut agguataarlugit illuaqqamik pisoqatigisarpagut akuttunngitsunik. Taama qimmit aamma nuannarisorujussuummata pituussaalaarlutik aasakkut asimi angalallutik aamma nunatortaramik vitamiinit pisinnaanngisatik ila piortortarmatigut. Kisianni massakkut turisterpassuaqalaarami Ilulissani taamaalilluni ajornarpoq. Taakaniikkallaratta ukiumi turisteqarnngitsumi qimusserfiunngitsumi soorlu qimmit soorlu sisamat kaarlugit imaat angallattarput. Siunissami ilimanarpoq aamma neriuutigineqaaq tamakku inuusuttut aasiit nanissavaat qanoq iliussanerlutik. Aasami aamma atortariaqarami. Christian, naggataatigut arfininngorpat pisussamut qanoq malinnaatigissavit? Tassa malinnaassuunga tallimanngorpat aqagu unnuarsiortussaagama arfininngornermi aatsaat nuksuiartoqqillunga aamma. Taava TV-kkut malinnaassuunga taanna KNR TV aallakaatitsinera allatigullu aamma live qularnanngitsumik arlariinngorlugit. Aap, malinnaassuutit torrak. Aamma paasinarput siorna ajugaanikuugavit. Taamaalillutit qimmeqarneq sammereeratsigu, unnugu illit maaniiginnassuutit, kisianni Christian Lundblad unnuk manna qujanaq pulaartuusinnaagavit. Sammisamullu allamut saattussanngorpugut. Qilaatersornermut saattussanngorpugut Katuami katuarpalaartoqarnerani Canadamiut, Alaskamiut kalaallillu naapisimaartinneqartut atagu takusaqarfigilaariartigit. Katuarpalaaq tassa ima qilaatersornerit Katuami ataasinngormat aallartinneqarpoq. Aqagulu tallimanngornermi naggataarnersiorneqassalluni. Peqataasut 25-usut Alaskameerput Canadamit nunatsinniillu. Qilaatersortut katersuunerat katuarpalaamik qulequtserneqarpoq marlunngormalli mumertoqarluni. Mumerneq tassaavoq qilaatersorluni tulleriiaalluni sassaqattaarneq. Sassaqattaartullu alutornarluinnartut uani takuneqarsinnaapput. Qilaatersortartut katerisimaarneranni inuusuttut utoqqaanerusullu akuleriit, tassa pisoqqat nutaallu akuleriissallugit pilersitsiortoqatigiipput. Tamatuma saniatigut ulluni tallimani katerinnermi qilaatersortartut oqalualaanik nunaminneersunik oqaluasaaqatigiittassallutik. Qilaatersortartut maani pulaartunnguarput, aajuna Qaanaaminngaanneersoq, inukitsoq tamassa aana issiavissat. Ui. Ja, qilaatersortartut Sisimiuniit Nuka Alice Lund aamma inukitsoq Satoraana, tikilluaritsi. Ui. Uno aamma maaniippoq. Uno angalatoorsuugami aamma tikittangai qilaatersortunik aamma takusaqartarsimammat. Taamaammat sammissavarput. Aamma appittussannguagut, illerup naanerani appittussavut piareeqqapput. Kisianni siullermik Nuka Alice katuarpalaartitsinermi suut maannamut illit pissarsiaraagit? Naapeqatigiinnitsinni naggueqatigullu paasivara maani nunatsinni ilikkarfigisinnaagigut naggueqatitta eqqartoreernikuuaat inngerutit suut kingornussat avitseqatigiissutigineqarsinnaappat suullu ilaqutariinninngaanniit atorneqassappat. Taanna maani nunatsinni eqqartornikuunnginnatsigu, innimisuttoqartarpoq atuinissaminnut, taavalu ilaannikkut immaqa nalullugu atuinnartoortoqartarluni uffa ilaqutariit pigigaat. Taanna eqqartoreernikuummassuk nuannaartunartorujussuuvoq. Taannalu ilikkagaqarfigisinnaasaq kulturipput paasivara. Tassa nunatsinni qilaatersortartunut. Aap. Ja. Soqutiginaq. Inukitsoq, tunumiuni inngertumik qanimut aatsaat takusaqarputit, qanoq misigivit? Tassa misigisaq annertoorujussuuvoq uannut, aatsaat ukioq manna tunumiuni qilaatersortuni takuvunga, qanimut TV-unngitsukkut, assorsuaq appimmata soorunami uummatiga ippigivara, nuannaangaarama. Tassa 69-inik ukioqarputit, qanga qilaatersortalerpit? Tassa qilaatersorneq meeraallungali isigisarnikuuara. Taava ataataga aamma angerlarsimaffinnguatsinni imaat inngerusaartarami. Taava tusarnaartuartarlugu. Taavali aamma oqaluttuartarluni, unikkaartarluni ila usorisarnikuuara. Oqaluttuaatigaluni inuk oqaluttuaralugu inuk taanna, taava oqartarpoq imatut taanna inngertarpoq usornaq. Taamanikkut inngerneq soqutigivallaarnagu kisianni tusaallugu nuannaralugu. Kisianni tassa inersimasunngoriartuaarnerni ninni pigiliukkiartuaarnikuuara qilaatersorneq. Taava utoqqartavut Avanersuarmi qilaatersullammassuit, inngimmallassuit, tusarnaartarlugit, ilaannikkullu takusarlugit. Taava taakkua soorunami utoqqalillutik peerukkaangamik ikiliartuaarlutik, ikiliartuaarlutik. Taava taakkua peerutereermata appittussaaruppugut Avanersuarmi. Taava qilaasioriarluni nuliama tuninikuuaanga qilaammik appittarniarat. Taava soorunami qilaatersorneq nalunngereerakku taanna aallartilluaannarpara. Taava angerlarsimaffitsinni piumaffigineqarpunga Inukitsoq qilaatersorsinnaavit unnugu hallimi. Angiinnarpara sungiusapajaartareernikuugama qilaatersornissamut. Kisianni tassa siullermiilerama scenemut qaqiartortussaallunga soorunami pissangasimavunga taamanikkut inersimareertorsuullunga. Imatut inunnut sassarlunga misilinnikuunnginnakku. Kisianni soorunami uannut nukittorsarpunga, sooq ittoorniarpunga inersimasorsuullunga. Taava siullerpaamik inngerlunga aallartiinnarama allamik sassartussaqanngitsoq nalunnginnakku, pikkorissut inuusuttut perusunngimmat taava uannut tunniullunga qilaatersortarneq taamanikkut 90-ikkut naajartulernerani aallartinnikuuara. Uno, illit aamma Canadamut Alaskamullu angalatoorsuugavimmi, ullumi oqaloqatigiinnitsinni eqqaatsiarpit tikikkaangassi nuannersumik kulturikkut aamma pikialaartitsisoqartartoq. Arlaannik naatsunnguamik assersuuteqarsinnaava nuannersumik nalaatassinnik? Tassa ilumoorpoq taakani Quebecimi iluamik eqqaamasaqanngilanga kisianni Hudson Baymi ima Alaskallu avannaani, Canadallu avannaani atorneqartorujorujussuuvoq taanna qilaatersorneq. Eqqaamavara 70-ikkut qeqqani Point Barrowmukaratta qassit 40-unerpugut uku Nuumminngaanniit seminariartut. Tassani takoqqaarpagut. Taava alutorigatsigit angerlaratta sanavugut pingasuugunarput. Taava qassimi ilinniartitunngorniat amerlasoorujussuugami. Ataatsimooraagatta atortarpagut. Taamanikkut soorlu inuit katersuunnerani ila qilaassuit tamakku angisoorsuit. Tassa taamatut ingerlanikuuvugut kisianni soorunami avissaaratta attoqqinneqarunanngillat. Kisianni uagut angalanitsinni tassa inuppassuit katersuuttarami hallimi tikilluaqqulluta taavalu paarlaateqatigiilluta paasissutissanik assigiinngitsunik. Taava inuit qilaatersortarput assut taakani Canadami Alaskamilu. Tassa tikinnerput, tikinnigut tamaviisa illoqarfippassuugamimmi qilaatersorfigineqartarpugut. Taavalu taanna nipi uagut niaqqutsinnut mangussimasoq ingasammi uannut katattussaajunnaarluni. Assersuuttarakku soorlu aallaraangama qamutilik issialeraangama persersorsuarmik taartumik taanna nipi tusaallugu. Tassa eqqarsartarpunga tulluarluinnaqqeqqeqqissaarput Issittormiut nunaannut taanna tung, tutung. Tassa soorlu tulluarsagaq. Taakkununnga atugassaq. Tassa taamaalillugu uani niaqqunnut nipinnikuugaanngartussaajunnaarluni. Torrak. Nukaalissi tassa Canadameersut ukua piareeqqasut tassuugunnguaq tusagaqarfigiliivippagut. Peqataaniaraq qanoq pissarsiaqarfigaasiuk? Inuusukkaarpassuugami taavalu pimoorussillutik piumassuseqarluarlutik aallussinerat assut nuannerpoq. Taanna nukissanik aamma tunisisorujussuuvoq ila inukitsukkut utoqqartarivagut, aamma Tunuminngaanniit peqateqarpugut, paarlaasseqatigiinneq pisaqattaarami soorlu inngerutit ilai ilinniarfigalugit. Naa taanna inngerutersi nuann', qanoruna oqaluttuassartalik. Ja. Arlaat inngerpat nipaatsumik ingijulaarlugu. Paarlaasseqatigiinneq ingerlanera. Nuannersorujussuuvoq taavalu kaammattoqatigiinneq annertoorujussuarmik pilluni. Ja, tassa unnuk manna Illeq naanialissavarput, unnuk manna pulaartuuvoq Uno Fleischer, Nukaalis Lund, inukitsorsatoraana. Taavalu Qasigiannguani Avannaata Qimussersuani peqataasunut Christian Lundbladimullu qujavugut. Tassa qilaatersorluni pikialaartitsinermi Canadami peqataasut unnuk manna naggasiisussanngorput, qujanaq isiginnaarassi, Canadami qilaatersortartut takanna.